Пӗтӗмпех пӗр кӗнекере. Чӑваш Енри стоматологи пирки 19-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паянхи кунччен. Паллӑ тухтӑрсем Григорий Алексеевпа Владимир Викторов ҫырнӑ Чӑваш Енри стоматологсем кӗнекене пахаларӗҫ. Ӗлӗк-авал чӑвашсем шӑла епле юсанӑ-ши? Чӑваш облаҫӗ йӗркеленнӗ вӑхӑтра пурӗ 28 шӑл тухтӑрӗ ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан шӑл чирӗсемпе епле майпа тухӑҫлӑ кӗрешме пултарнӑ-ха? Стоматологи отраслӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче епле аталаннӑ? Ҫак тата ытти ыйтусен хуравне ҫӗнӗ кӗнекере тупма пулать. Ку кӗнекене кӑларас тесе Григорий Алексеевич Алексеев пирӗн пӗрремӗш тӗп тухтӑр, пӗрремӗш ассоциацин ертӳҫи. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл шӑл тухтӑрсен направленине Чӑваш Республикинче малалла аталантарас текенсен пӗрремӗш вырӑнта тӑнӑ. Вӑл ҫынран пуҫланӑ пирӗн стоматологи мӗнле ӗҫлесси. Шупашкар медучилищинче шӑл тухтӑрсен уйрӑмӗ уҫнӑ. Унта зубной техниксемпе зубной врачсене хатӗрле пуҫланӑ. Пӗрремӗш поликлиника уҫнӑ. Пӗтӗм республикӑри стоматологсене пӗрлештерсе тӑракан ҫын пулнӑ вӑл наука обществинче. Григорий Алексеев хӑй вӑхӑтӗнче Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп стоматологӗ пулнӑ. Паян вӑл медицина ӑслӑлӑхӗсен докторӗ тата историк. Чӑваш Ене 1956 ҫулта килнӗ. Республикӑра медицинӑпа ҫыхӑннӑ ӑна пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑл тухтӑрӗсенчен чылайӑшӗ унӑн ӗҫтешӗсемпе вӗренекенӗсем. Кӗнекен ятарлӑ уйрӑмӗнче стоматологин паянхи лару-тӑрӑвне анлӑ ҫырса кӑтартнӑ. Пирӗн тухтӑрсен кал-кал пыракан ӗҫне кӳршӗ регионти ҫеҫ мар, ют ҫӗршыври тухтӑрсем те ӑмсанаҫҫӗ. Шупашкарти хула больницинех илер. Сакӑр филиалпа ӗҫлет вӑл. Халӗ тата тӑххӑрмӗшне ҫӗклеҫҫӗ. Кӗнекере ҫавӑн пекех стоматологи клиникисен ертӳҫисем пирки те каласа кӑтартнӑ. Вӗсемех ҫӗнӗ больницӑсем уҫас ӗҫре тӑрӑшнӑ, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫак кӗнекене паян кӑсӑкланакан кашни ҫын илсе вулама пултарӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн библиотекин пухмачне ҫитнӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.